El lápiz del carpintero. El lápiz del carpintero es un sueño que tuve donde un señor mayor, negro, alto y fuerte, muy sencillo, me dijo, me entregó un lápiz, pero este lápiz lo he visto yo que lo venden en Home Depot, es un lápiz largo, flaco y aplastado. Y este hombre me daba el lápiz para escribir y yo trataba de escribir con el lápiz, pero el lápiz no escribía. Entonces se lo di a él y él le quitó como algo, como así como un lapicero, le quitó algo y salió la punta, entonces yo estaba escribiendo mi nombre. Eso fue todo el sueño, no lo entendí, eso fue en abril.